na arua ni tukuri na motion rukiri rekureti ni minority leader ya manto ja COVID-19 jara kuragia county government ejukie yatua fulani wa fulani cia uro wa corona cha kunenkera local business ngugia kuthithia mask na inkona county government ni kuthithia no ja thai mask rithithi sawa sawa uniforms ko basically kira motion ile wala kuthithia kwira thirikari thithio uwe kuthithia nonto niwe kuthithia ndio bera bethe baeja na mask ya Kiroze county thirikari onere ni kweja na mitongi thirikari ithumire local businesses na polytechnics kuthithia already waja mutongere na uthithia kwa na thirikari ni ete local businesses ngugia mask kwa basically there is nothing new tukuthithagia rukire ije katukuora thirikari kuthithia ni tukabera bathithia kenda bathithia tukaja batu turaberite bathithia ngugia tu registration na oversight in fact atu bati kubeta batu ire ora bathithia tutambiro ban direct angaita ni bothithio ibo by na advisors ibo bari na nto ba executive bari ibara bategaira mbango yonde no ora manto jabati gwita ko ibo bati gwita bathithagia mando na ni batu twabeta twabole mbaitha mando corona buru twaja bo akinyana bothitheti ate sofa bagatwira ora bathitheti na tutoka kama twabera ari bokathithia uri tutogane no kubwe tuwe na nejukie ni mask bokaeja ni tuweja na mask kinya aspirant ba MP bongoja na gwete nkuona weja na baraba kugibarunga maite boeja na MP boeja na kila mtu noeja kila genka uga muntu na ritenguge no ndunya ringi ngabana tweterite mask atweja no Ayubu atejera cia inya iwo ni kwenda ukurukira no njukie mbeta kweja na bogete buganto babo thuguchia gategati bate kwenda mask